Kan kasihan konsumen kito sudah keluar duit, ya dak? Nak bedandan pulo. Kita jangan barang jelek dikatoke bagus, dak boleh, cak itu, ye. Ye, dak boleh, ye. Loh, Yulan kagek, Yulan balik, Yulan. Oi, kagek dulu balik tu. Lagi ujan, ngapo pulo? Ado bapak-bapak. Hah? Ngomong. Hah? Ujinyo Ayu tu matike rezeki wong. Ngapo kok biso matike rezeki wong? Emang aku Tuhan apo? Ngapo? Dak tau. Hah? Dio komen. Cak mano katonyo? Ujinyo Ayu tu matike rezeki wong. Cak mano ye? Yo, sekarang kan wong tu biarlah ado mato, ado kepala, ado kuping. Yo, wong tu biso jingok lah mano yang memang berkualitas, mano yang idak. Jadi kalau kakak meraso aku tu matike rezeki kakak, yo, yo perbaikin kualitas lah. Yo jangan cak itu, kita tu jualan harus amanah loh. Harus amanah, harus bener jualan, emang jago kualitas. Jangan barang jelek dikatoke bagus, dak boleh cak itu, ye. Ye, dak boleh, ye. Aku bukan Tuhan loh, aku dak mau matike rezeki wong. Biarlah kita edukasi. Kan kasihan konsumen kita sudah keluar duit, ya dak? Nak bedandan pulo, kasihan lah, kita jago kualitas, oke?